Autoridades, wakichäwipi kutt'anitarakiki Bolivia TV uñtaniri munata jila kullakanaka, aka mara t'aqa phaxsinwa, aka kunatixa 21 uruwa aka machaq mara katuqäwixa Estado Plurinacional de Bolivia markasanxa utjawayani, ukhamäpinwa Escuela Superior de Formación de Maestros Simón Bolívar tuqina yatiqirinaka, yatichirinakaxa thuquwirak uñast'ayawayapxani sasinawa sapxarakwa, tuqitwa aruskipt'awayañäni, jawillt'äwinakax utjawayani, jumanakaru jila kullakanaka, ukhamaxa kikpun arunt'asiñäni, aka alwan jikxatasiwa kullaka Marta Pazzi, directora general, ukhamarutirakiwa aka Escuela de Formación de Maestros Simón Bolívar tuqina. Hermana Marta, bienvenida a programa Identidades de Bolivia TV. Muy buenos días. Soy la directora académica de la Escuela Superior de Formación de Maestros Simón Bolívar y venimos a hacer una invitación a este programa. Queremos agradecer al programa Identidades. Queremos hacer la invitación a la población de La Paz, de la ciudad del Alto y, por qué no, también de otros departamentos. El día 20 de junio tenemos la primera entrada de danza y música autóctona. Desde aquí, hermana Marta, ¿cuál es el objetivo de esta entrada que ustedes van a realizar el 20 de junio? Principalmente es rescatar los saberes, los conocimientos de nuestros pueblos, en este caso de la cultura aymara. Llakipxaray, ukhamatwa Bolivia TV uñtaniri munata jila kullakanaka, akhama thuquwinakaxa aka Normal Simón Bolívar tuqin jaskirjama ch'amanchasiski sullka wawanakaru, wayna tawaqunakaru, jupanakaxa jutiri 20 uru aka jueves uru jalaqkipanwa p'arxtayawayapxarakini. Arunt'asirakiñäni, aka alwan jikxatasirakiwa kullaka Dolly Lluito, yatichiri jupaxa, kamisakirjamaki kullakita. Jisa, aski urukipanaya taqiniru, jilata Edwin, aski urukipan, ukhamaraki arunt'añäni markachirinakaru, aski urukipan taqinitaki, ukhamaw nanakasti purintasinipxtwa khaysa ESFM Simón Bolívar uksatpacha, wayna tawaqunakaxa wali wakt'ayasisipki aka nayrïri entrada de música y danza autóctona, uka wakichäwinsti uka nayraru sarantayapxaniwa walja thuqhüwinaka. Nayra achachilanakasana, awichanakasana, markanakasana, thuqhüwinakapa jupanakaxa amtapxani, kunatixa jupanakaxa niyarakiwa yatichiriñataki wakt'ayasisipki, ukatxa jupanakaxa walpuni yatxatasipki, kunjamsa nayra achachilanakasaxa, nayra awichanakasaxa thuqhupxirïtayna, kunjamasa aka pachana, awti pachana, kuna thuqhüwinakasa, sasinawa jupanakaxa wakt'ayasipkaraki, ukat wasiku pusawimpisa jichhüru purintasinipkaraki, ukhamaxa taqi taqiniru jawillt'añäni, purt'aniñäni aka jupanak wayna tawaqunaka uñt'iri, kunjamsa jupanakax wakt'ayasisipki ukanaka jilata. Llakipxaray kullaka Dolly, aka jach'a phunchhäwinxa qawqha thuqhüwinaka, pusawinakas uñast'ayasiwayani. Utjaniwa kimsaqallqu, niyakixaya utjchixaya kimsaqallqu especialidades, ukatxa sapa especialidad mä thuqhuwi wakt'ayaski, utjaniwa qhina qhina, utjaniwa wakatinki, sikuri italaque, sikuri qhantu, sikuri wayñu, kunatixa awti pachawa, thaya pachawa, ukat walja sikurinaka wakt'ayasipki, ukhamaraki utjarakiniwa, kunatixa aka jallupacha thuqhuwinaka, tarqa thuqhuwi, musiñu thuqhuwi, ukanakasa uñist'ayaskarakiniwa, phuna thuqhuwisa amt'ataskarakiniwa, kunjamasa markanakasana thuqt'asipki, uka sapa especialidad ukanakawa wakt'ayasipkaraki jilata. Jallallakipxaray kullaka Dolly, ukhamatwa markachirinakampi aruskipt'ataski, purt'awayapxañäni aka jach'a phunchhäwir sasisa jupanakaru jawillt'anitapxaraktawa, quechua arutwa jawillt'äwix utjarakini. Vamos a hacer también la invitación en idioma quechua. Adelante. Allin p'unchay kachun tukuy qankunapaq, nuqayku kayku iskay yachachiq qhichwa kay hatun yachay wasi Simón Bolívar, nuqa sutiy Carmen, kay wawqi qhichwa yachachiqllataq, pay sutin Jesús. Ajina nuqaykupis may kusirisqa suyarishayku kay musuq watata jamunanpaq, chayman jina nuqayku tukuy sunqupuni Pachamamata, chay tata Inti nisqata suyarisun tukuy sunquwan. Ichá wawqipis tumpitata chayman yapaykurinman, yachachiq wawqi Jesús. Jallalla. Jallallakipan, jilata. Imaynalla kashankichis, napaykuykichis kaymantapacha, willariykichis, kay willaykunata chayachimuykichis, kay 20 p'unchay kashaqtin tusurisaku jaqay jatun yachay wasipi Simón Bolívar kasqanpi. Sumaqta tusurisaku, qankunaman sumaqta chayachimuykichis jamunaykichispaq, qankuna qhawarinaykuchispaq chay p'unchaypi. Jallallakipxaray, ukhamatwa Bolivia TV uñtaniri munata markachirinaka, aka 21 uru, aka mara t'aqi phaxsata jalaqkiparxaskirjama machaq mara. Willka Kuti 5532 mara katuqawayañäni Estado Plurinacional de Bolivia markatpachawa, askirjama achuwinakaru, Pachamama uraqinsaru, yuspajarawix utjawayarakini, jawillawix utjawayani, sasinsa jumanakaru saritapxaraktawa. Hermana, entonces, haremos la última invitación a los hermanas y hermanos que nos ven en esta mañana. Muy bien, invitamos, pues, a toda la población de La Paz a que puedan asistir a esta entrada de danza y música autóctona que se desarrollará en la zona de Alto Obrajes, partirá de la zona Cuarto Centenario, exactamente en el retén policial, y el trayecto será la Avenida del Maestro hasta las puertas de la Escuela Superior de Formación de Maestros Simón Bolívar. Bueno, la invitación ya está hecha, entonces llegaremos, iremos a este lugar para observar estas danzas autóctonas que tiene nuestro Estado Plurinacional de Bolivia. Ukhamarunakampi jichhaxa, payïri k'uchirawi sarañäni. Vamos con segunda canción, segundo phusawi que tenemos en esta mañana. Vamos a acabar con este phusawi el programa también. Ukhamatwa aka wakichäw tukuyawayañäni, jila kullakanaka, nanakampixa yaqha urukamaya, jikisiñkama. Allá.